Christ fel o treibys, dorri'r egin man I lawr. Pam caiff blodau peraidd ieuanc, fethu gan y sychder mawr. Tyred ar cawodydd hyfryd, sy'n cynyddu'r egin graw. Cawod hyfryd yn y bore, ac un arall y brynhawn. Mae'r anialwch wedi mlino, chwan sydd arna I weld y tir. Roddwyd I mi gan fy arglwydd cadarn mewn addewid wir. Gwlad o leini heb ddim tywyllwch, gwlad o gariad heb ddim traed, gwlad o hawdd fyd heb bleserau, ond y